warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala Allah ta'ala, ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala alaihi salatu wassalam, udzkuru mahasina mautatikum. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dikumpulkan dalam acara yasinan sekaligus itu pembacaan manaqib daripada Tuanku Muhammad Somad Al-Madani. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmaduhu man istafa min ibadihi man sya'a bil wilayah. Aku memuji akan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memilih ia Allah dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya sebagai menjadi wali Allah. Wa khassasahu bihamli asrarih, menentukan ia Allah akan dia wali untuk membawa akan segala rahasianya Allah. Wa jadzabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah, dan ia Allah telah menghampirkan akan dia wali daripada Allah kepada Allah dengan sebab terdahulu pertolongan Allah. Wa asykuruhu anna manna alaina bil imani bima ja'at bil anbiya wal awliya wa min asrarih rabbaniyah. Aku bersyukur kepada Allah bahwa Ia mengaruniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala wali Allah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wa waffaqana li mutaba'ati sunnatihimul bahiyati saniyah. Dan Ia telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahu malaku fi dhuhri abihi suri. Dan aku memohonkan rahmat Allah dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat, sedangkan ia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fi sabilin nuri. Dan atas segala keluarga dan sahabatnya dan segala yang mengikut akan mereka pada jalan yang terang. Wa ba'du. Kemudian daripada itu telah datang di dalam sebagian asar, inda dzikri sholihin tatanazzalu rahmatur rahman, tatanazzalu rahmatur rahmanil ghaffar. Ketika dibaca hikayah aulia Allah, itu turunlah beberapa rahmat Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Pengampun. Wa qala ba'du sholihin, udzkur hadisa sholihin wa samihim, tabi dzikrihim tatanazzalu rahmat, wahdur majalisahum tanal barakatihim, wa kuburuhum zurha idza ma matu. Engkau sebutlah kisah-kisah orang soleh dan hikayah keramat-keramatnya. Maka di dalam menyebut kisah mereka itu, turunlah beberapa rahmat Allah, dan hendaklah engkau hadir dalam majlis orang soleh, niscaya engkau mendapat berkah mereka itu. Dan hendaklah engkau ziarahi kubur orang soleh apabila mereka sudah wafat. Nah, kita membaca nasab sidin, keturunan sidin. Beliau adalah Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri. Jadi ini keturunan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Al-Hasani, keturunan Sina Hasan. As-Saman Al-Madani, orang Madinah. Kalau di sini napa? Sini Al-Bangkali. Nah, orang Bangkal. Sini orang Madinah. Gelarnya yang masyhur adalah Syekh Saman. Syekh Samanto tu memang guru, kita nih atau orang tua. Syekh tu bisa baumur 40 tahun. Nah, jadi orang tua, syekh tu bisa orang tua atau bahasa di kitab tu guru. Dilahirkan pada tahun 1132 Hijriah di Madinah, di kampung Aras, di tempat peribadatan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Bermazhab Syafi'i, di masa kecil beliau diasuh dan dididik oleh orang tuanya dengan didikan ilmu agama, dan beliau sangat berbakti kepada kedua orang tuanya. Beliau adalah ahli syariat wa tariqat wal hakikat, yaitu kutub di dalam negeri Madinatur Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal tiada minta izin kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Artinya, pian bila kubur itu jar ada tukang tunggu, kita bepadah. Ini waktu sidin hidup, sidin menunggui di Madinah. Tabiatnya, kalakuannya, mulai kecil sampai besar, sehingga sampai kepada makam mursyid, yaitu kasih sayang kepada thalibul ilmi, kepada orang menuntut ilmu. Ada orang mengaji, menuntut ilmu, sekolah agama, nah, sidin bantu. Dan kepada orang-orang alim, dan kepada orang-orang soleh, dan kepada orang-orang fakir dan miskin. Bisa berataan disayangi sidin. Orang menuntut ilmu kah, orang alim kah, orang soleh kah, orang miskin kah. Dan lagi pula ia berkhidmat kepada orang-orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah daripada orang yang alim-alim dan orang-orang soleh. Tapi bila orang datang ke apa, ziarah ke kubur Nabi, dibagi, dimakan sidin dahulu, hanyar dibawa sidin ke kubur Nabi. Dan orang-orang awam dan orang khawas. Nah, sedikit pian lah masalah orang menuntut ilmu. Jadi pian anu, bila ada pengajian, datangi. Bila kita ke pengajian itu, setiap satu langkah dihitung ibadah setahun. Jadi kullu qadamin ibadatu sanatin. Salangkah kita menuntut ilmu itu beribadah setahun. Bila bakandaraan pang ya, Pak? Pian tahu lah pahalanya bakandaraan pang kaya apa mahitung. Itu pian dihitung dari pintil ke pintil. Nah, pintil napa? Pintil sepeda motor. Jadi satu pintil nah berputar itu setahun beribadah. Amun guru tu kullu kalimatin ibadatu sanatin. Setiap satu kalimat guru itu beribadah sama beribadah setahun. Jadi supaya guru ni banyak ibadah, jadi dilawasi 2 jam tahan pian lah. 2 jam kali berapa kalimat. Nah, sampai sajam kan sabulikan tu lah. Jadi pian anu, kalau guru ceramah tu katuju lawas. Kalau kita nang murid ini punya kawa jauh rumah pada guru, tabanyak pahalanya. Amun pian parak ni pang ya, Pak, caranya bajalan dihalusi supaya banyak pahalanya. Ya, kulih-kulileng kah dahulu. Berapa satu langkah sajuta satahun ibadah. Ia sangat kasih sayang kepada Tuhannya dan benci kepada yang dimurkainya. Dan beliau mengakalkan musyahadah dan muraqabah. Ini buhan wali-wali kita kada kawa ini. Muraqabah itu rasa dilihat Tuhan. Bila pian kawa nang ini, insya Allah pian kada kawa apa, kada lagi manggawi dosa. Rasa dilihat Tuhan. Jadi buhan wali-wali ini muraqabah. Dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat, adat tu kebiasaan, dan malawani akan hawa nafsu. Nah, siapa nang sugih nih? Nah, si acilnya sugih. Anu ka motor kawa haja misalnya. Nah, tapi dilawani nafsu. Nah, itu ibadah nang paling ganal, malawani nafsu. Handak nukar apa kawa haja misalnya, tapi dilawani nafsu. Nah, handak nukar apa, tilam kalambu kata. Tilam leh. Nang kandal tilam apa? Seperembet kan apa? Nah, handak nukar kawa haja. Nah, sidin ni misalnya nukar, anu, alapat kawa haja, tapi manahani nafsu. Nah, itu ganal pahalanya. Jadi orang apa, orang kawa tapi manahani nafsu itu luar biasa ganal pahalanya. Kita ni Handak nukar kada kawa, duitnya kadada. Nah, itu lain mana nafsu, saya duitnya kadada. Dan pahingga daripada yang halal sekalipun. Nah, sidin bisa nukar amas sakilo kawa haja, tapi kada handak nukar. Itu nih melawan nafsu. Itu ganal pahalanya. Allah. Gimana? Ibadahnya. Nah, jadi kita inilah membaca manakib itu, kalau bisa kita bacakan jua akhlak sidin supaya kita manuruti ibadah sidin kaya apa. Kalau pian ada kawa manuruti, nah, tidurnya tiada tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jua. Nah, sama lawan pian saku. Tapi pian ini membuka HP pang. Sampai jam 2 hanyar guring. Ada sidin ini beribadah. Nah, dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang sakit. Jadi diberi bantal, nah, gelisah. Ada kita kada bantal tak guring. Nah, tapaling. Dan apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun dari tidurnya, lalu ia ratib sahur. Jadi bangun guring, langsung babacaan. Nah, ada pian dulu nih amalan supaya husnul khatimah, bacaan bangun guring, apa, amalan bangun guring ada ampat. Ulun pian bila manggarak anak, ulun padahi dulu. Dulu baca, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Itu sunat baca nih, imbah tu duduk. Ini pian amalannya napa? Alhamdulillah di hati aja, kada usah dibaca di muntung. Nah, alhamdulillah aku dijadikan urang beriman. Yang kedua, alhamdulillah aku dijadikan umat Nabi Muhammad. Yang ketiga, alhamdulillah dosa dan keaibanku ditutupi Allah. Yang keempat, alhamdulillah rezeki hari ini ada. Nah, jadi pian di hati, imbah bangun itu duduk lu nah. Ngintu dibaca di hati. Itu insya Allah husnul khatimah. Ingat pian lah. Yang ketiga tadi, alhamdulillah dosa dan keaibanku ditutupi Allah. Dosa dan keaiban. Pian handak membaca kena bisa aja kena ulangi nih di Facebook ulun cari aja kena. Ada kena. Facebooknya ulun nah, Fauzi. Tambahi guru, guru Fauzi. Insya Allah ada kena. Ini pian ulun mulai lagi halus, anu napa nih, mandidik. Bila mambangunakan anak, ulun dudukakan dulu, aja baca di hati. Alhamdulillah, aku dijadikan orang beriman. Alhamdulillah, aku dijadikan umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah, dosa dan keaibanku ditutupi Allah. Alhamdulillah, rezeki hari ini ada. Jadi kita ni kawa makan tu pian di Palestina tu nah. 4 jam aja kawa anu HP nih, internet. Jadi kita pian berdoa supaya buhan Israel ni hancur, supaya matian Israel Zionis nih. Kena bisa juga pian cari kena di YouTube kena. Nah, insya Allah di-upload kena. Nah, kasihan lah ya. Nukar dulu kita lah. Ya, alhamdulillah aku dijadikan orang beriman. Yang kedua, alhamdulillah aku dijadikan umat Nabi Muhammad. Yang ketiga, alhamdulillah dosa dan keaibanku ditutupi Allah. Yang terakhir, alhamdulillah rezeki hari ini ada. Nah, jadi kita walaupun kada mangatam tahun ini, mudahan diganti Tuhan rezeki nang lain. Nah, bisa nang apakah ada dapat rezeki. Ya, padahal kada mangatam kada. Nah, tapi kita mangatam di mana? Di toko baras. Sakahandak memilih baras. Kami kada mangatam jua siapa, sabalik ka dua balik kah. Tapi kawa haja makan. Nah, tapi kita jangan sampai pusang gara-gara makanan. Anu, itu kena kita kalau ku murtad, seakan-akan kena baras itu nang anu, atau usaha itu nang memberi makan kita. Nah, jadi memberi makan itu Allah. Jadi tadi amalan sidin apa? Membaca amalan-amalan, kemudian daripada itu lalu ya sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak. Amunnya kada kawa ka langgar di rumah barang, bisa berduaan, saikung jadi imam, saikung makmum. Lalu pula ia ratib subuh hingga terbit matahari. Ini pina usahakan kalau kita kepamalakan sunnah Nabi, imbah sambahyang subuh, jangan ke mana-mana bedahulu, Imbah itu sampai timbul matahari hanyar sembahyang sunat. Itu kan pahalanya sama orang bahaji baumrah. Jadi sembahyang isyraq, bila timbul matahari, usahakan sembahyang isyraq. Usalli sunnatal isyraqi rak'ataini, nah, lillahi ta'ala. Kira-kira pian timbul matahari itu jam 6 liwat 5 menit mun waktu. Kita biasa sembahyang subuh lo berjamaah, itu duduk nah bewirid. Kita bila timbul matahari, hanyar sembahyang isyraq dua rakaat, itu pahalanya jar Nabi sama orang bahaji. Nah, pian bahaji, anu, pian sudah bahaji lah belum? Belum kah? Nah, belum bahaji, kena mun kita maamalkan ngintu, di hari kiamat dipanggil haji. Nah, haji si anu jar. Jangan takajut kita. Karena amalan kita isyraq. Jadi kita di hari kiamat dipanggil haji walaupun kada haji. Nah, asal kita maamalakan sampai isyraq tadi. Isyraq itu kan sama jua duha. Nah, jadi usahakanlah sunnah Nabi itu diamalakan. Misalnya handak sembahyang basiwak. Nah, yang basiwak itu sama arba'atun bisiwakin khairun min sab'ina rak'atan bighairi siwakin. Sembahyang satu sembahyang dengan basiwak itu lebih afdal daripada 70 sembahyang kada basiwak. Nukar kayu siwak dulu berapa? 10.000. Ada tinggal nah ada manakan anakannya. Bilanya kada ada siwak pian pakai ini boleh nah. Nah, nih, nih. Pakai lengan baju. Bilanya kanan kayak ini nah. Amunnya kiri paksa bakuti tangan kanan. Atau tangan kawan minjam boleh. Ini nah, minjam tangan pang dulu aja. As jangan tangan laki ya, tangan laki pas batal bawudu pulang. Allah. Manakala terbit matahari ke segala, maka bangkitlah ia sembahyang sunat isyraq dua rakaat. Dan apabila seperempat hari, maka bangkitlah ia sembahyang sunat duha. Ini biasa sekitar jam 9 lah. Nah, bagus nih. Jadi laki nang bausaha, nang bini sembahyang duha. Nah, nang bini mandoakan di rumah. Mudah-mudahan jar lakiku di sini nih baulihi apa payu bajualan baju. Nah, misalnya badoa kan. Nah, jadi di rumah nang bini badoa sembahyang, nang laki bausaha. Sebanyak-banyaknya 12 rakaat dan yang terafdal delapan rakaat. Di pian kita ni munnya kada kawa dua rakaat barang. Asal ada sambahyang duha. Sambahyang duha itu rezeki zahir, sambahyang tahajud rezeki batin. Jadi supaya tenang hidup, masalah jiwa itu sambahyang tahajud. Amun masalah rezeki itu sambahyang duha. Dan lagi pula yang membanyakkan puasa sunat. Nah, apalagi pian acil-acil nang tuha, misalnya bagawi kada lagi di rumah, nah, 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 nah. Astaga. Astaga. Ya, jatuh. Ini kita handak baik ke wajah nah, datangkan buhan caleg kena. Suruh ke sini kah caleg kena bila minta gantiakan tuh. Iya, caleg anu nih kena handak pemilihan nih. Tuh ada pian saikung deh kena handak kanu jar. Handak ke majelis jar. Kita suruh ke majelis, suruh tukarakan harat nang larang kena. Salon nang larang kena. Iya. Tampulinya handak jadi. Nah, apa nih? Halo, satu. Dan lagi pula ia membanyakkan puasa sunat dan membanyakkan riyadhah, artinya membersihi hati dari sifat-sifat yang jahat dan menjauhi daripada lezat dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Masukannya bagemat ke nih. Baterainya kan habis. Kalau ini kita kawa bakuciak karena sakit butuh rakungan. Dan lagi pula pernah di waktu kecil disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam tempat makan makanan. Karena ia hendak diberi makan oleh orang tuanya, dan manakala selesai ia daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakan. Nah, ini pian nyaman ini. Ini kada lagi bahuma. Bila makan ada nasi. Nah, pian handaklah amalannya supaya baras kada habis. Nah, ada pian bacaannya. Bila handak mangaut baras tu baca, "Allahummaj'al rizqa ali Muhammadin quta." Nah, "Allahummaj'al rizqa ali Muhammadin quta." Nah, ya Allah, jadikanlah rezeki Nabi, keluarga Nabi Muhammad itu pamakan. Quta, lain kuta HP. Qaf quta. "Allahummaj'al rizqa ali Muhammadin quta." Jadi pian kena hanyar, tadi handak apa, ambil baras. Kena hanyar pulang basuh baras, bebacaan pulang. Anu baras tu pian mamutarnya arah, apa, lawan arah jarum jam. Berlawanan arah jarum jam kaya apa? Kalau jarum jam itu kalau berarti mutar itu kaya itu nah. Nah, diputar, memutar baras. Misalnya basuh, diputar, memutarnya apa, arah lawan jarum jam. Nah, kaya urang umrah tu apa, tawaf. Siapa yang haji? Nah, tuju ke mana tawaf tuh? Sama jam kah kada kah? Kada kalo. Urang tawaf tu kaya apa? Ingat lah pian lah tawaf lah. Ingat lagi kah? Guring kah tawaf hari? Kalau itu guring tawaf. Belum kah? Nah, kali hajinya kah belum? Nah, yalah. Aja kena bang kita baumbai lah, baumrah kena. Batujuh kena ulun saikung kena. Mencariakan upahnya. Jadi kena tawaf itu malawani, apa, arah jarum jam. Jadi mangiri gitu. Nah, kaya itulah. Jadi ada pulang bacaannya apa tuh? Laisa min dunillahi kasyifah itu. Nah, hanyar baca ya Latif, ya Latif, ya Latif, hanyar baca sholawat, hanyar di hati berdoa, nah, supaya lembut hati orang nang mamakan tadi. Amal sudah nih. Inggan, oh, inggan mamakan tadi leh. Tapi makanan tadi kada tauna. Jadi nang kuitan tadi gugup ai takutan. Kanapa anak ini makan nasi kada tauna? Datang lawan guru mangaji. Ujar sidin, anak ikam ini jangan ragu lagi, ini adalah wali. Biar sidin ini wali daripada mulai dalam parut. Siapa? Syekh Saman ini. Dan pian murid sidin ini pun jadi wali sabarataan. Pian tahulah siapa-siapa murid Syekh Saman. Itu termasuk Datu Kalampayan. Nah, siapa lagi? Abdus Samad. Nang deno tuh siapa? Nang bakubah di mana itu? Martapura di dalam tuh. Itu murid si Saman jua. Jadi wali sabarataan. Nah, ini. Allah. Ya, terus. Kemudian daripada itu pergilah kepada guru mengaji Al-Quran. Di waktu kecil lalu dikhabarkan oleh orang tuanya. Nah, ya tadi. Arti ikam ini jangan takutan lagi, jangan ragu. Anak ikam tuh sudah wali sudah orangnya. Dan lagi pula ia pada ketika musim dingin, apabila ia tidur di atas tikar, ambal yang baik dan bantal, maka dilihat oleh orang tuanya akan dia mengambil air. Kemudian dipercikannya di atas tubuhnya sendiri, supaya tiada bisa tidur daripada dinginnya. Ada kita leh handak napa, besalimut lagi. Nah, ini pian sudah, ini sudah memberikan isyarat bahwa orang ini pacangan jadi wali. Nah, ada kelainan sudah. Dan lagi pula tatkala orang tuanya memberi pakaian kepadanya dengan kain putih yang halus, lagi bersulam dengan benang emas. Ketika belum balignya, maka diceraikannya atau dipacul emas tadi. Jadi kakanakan tu boleh haja beamas lalakian. Bilanya belum balig itu boleh. Munnya sudah balig kada boleh lagi. Jadi sidin tadi waktu lagi halus dibari kuitan pakaian nang beamas. Tapi sidin ini dipacul sidin. Misalnya ada baju nah, ada amas. Sakalinya dapat dipacul sidin banang amas tadi. Lalu dibuang, dibuang sidin. Nah, pada boleh haja. Cuma sidin ka anu apik. Hai ayahanda, yang demikian itu ditegah oleh hukum syarak tiada ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pian dalam sini nah, tukarakan anak, tukarakan motor apa? Nang harat tu napa? Motor apa tuh? Kendaraan tuh nah. Kendaraan king apa gitu? Nang larang, nang larang misalnya 100 juta kah misalnya. Nah, misalnya anak pian kan hindak, nah, hindak ma aja ulun jar. Tuhan jar kada katuju kita ini nang bamewah-mewah jar. Ulun tukarakan aja jar Vespa nang tahun 90 jar. Nah, itu pian bisa kaya itu nah, kaya sidin nah. Kada hakun bermegah-megah. Allah, apa nih? Teman saya karena handap-handap dulu lah. Nah, panjang kan handap ya pian. Ya. Bacaannya. Nah. Perawakan dan sifat-sifatnya. Tinggi badannya sedang. Jadi kada tinggi bujur banar, sadang. Dan bulu janggutnya tipis. Nah, jadi pian padahi lawan laki, kena munnya kawa bajanggut, bajanggut, supaya dapat pahala munnya kawa, munnya kawa bisa. Nya jenang bisa bajanggut nang kada. Dan kalau Nabi itu bautas. Nah, pian bautas lah belum kah? Nah, nukar utas kena. Nah, ada ini kada dijual pang. Supaya kita bapahala. Ini pian munnya kawa, ini pahala 24 jam. Bibinian bisa jua bautas. Nah, nukar kena isuk. Isuk Kamis. Munnya kadada nukar di online aja bajual. 100 ribuan aja. Jadi bila kita mamakai sunnah Nabi ini, ini pahala 24 jam. Kan babacaan kada misalnya. Nah, abahnya Peri nah suruh bajanggut, janggut sedikit kaytu asa ada janggut. Jadi pahalanya 24 jam. Nah, bapahala tarus. Kaya ulun nah bautas kalu, walaupun badiam tapi bapahala. Karena mamakai sunnah Nabi. Nah, pahala tarus. Mulutnya seperti huruf mim. Ya, Allah. Ada bisa melihat sidin pang nah. Nah, kaya Nabi nih huruf mim. Warna kulitnya putih bercampur kemerah-merahan. Nah, sama kulit Nabi. Tapi kulit Nabi itu putih bercampur kemerah-merahan. Amun Nabi di surga, kulit sidin tu napa? Putih bercampur kekuning-kuningan. Dadanya lebar, suaranya nyaring. Nah, jadi sidin ini nyaring bersuara. Si Syekh Saman nih. Pian tahu lah siapa nang orang nang bersuara nyaring? Buhan siapa yuk nang bersuara nyaring nih, buhan siapa? Buhan mana? Pian tahu lah. Orang nang bersuara nyaring nih buhan mana? Buhan Rantau Kandangan kah? Ya, so. Kalua kah? Kalau nyaring lah. Sangkoi leh. Lawan orang pian bagawi di pabrik, nah, nyaring jua basuara. Iih, nyaring anu pang, anu, Pak, kamahiran basuara anu di higa anu masin. Paksa banyaring atau orang bapandir jauh nyebarang. Nah, saikung subarang, saikung subarang sini. Ya, kaya bakuciak-kuciakan ai. Beliau orang yang sangat takut kepada Allah. Air matanya mudah menitis, wibawanya besar. Nah, ini pian ada orang manangis. Artinya mun kita manangis, banyu mata tu disapuakan ke seluruh tubuh. Tapi ini manangis karena takut lawan Tuhan. Misal tangah malam kah pian kaingatan dosa, lalu manangis. Nah, sambil tahajud. Lain manangis, lain manangis di anu, kahabisan baras lain pulang. Atau manangis banyak hutang lain pulang. Ini manangis takutan lawan Tuhan. Jadi banyu mata itu disapuakan ke seluruh tubuh, misalnya nah. Sapuakan ke mana awak kawa manjapai. Kira selama itu jar Nabi, api neraka kada kawa menyentuh. Nah, asal kita menangis karena Allah, takutan. Doa-doanya dikabulakan. Nah, akhlak sidin pulang, sabuting-sabuting kah kalau kawa kita manuguti. Akhlaknya sangat mulia. Di antara akhlaknya adalah sidin ini orangnya pamurah. Kita pian latihan barang. Nah, latihan pamurahan nih, misalnya nukar sayur kah pian. Angsurannya kadada, misalnya 500 atau 1000, bariakan. Nah, bariakan atu. Bisa 100, apa, 500 kah, 1000 kah, latihan dulu. Nah, munnya banyak 5000 kada apa jua. Nah, kita baduit misalnya labihan 5000. Atau urang mana manjual sayur misalnya napa? Ini berapa jar? 3000 jar. Nah, 5000 hakun lah tu. Nah, kaya itu pian. Apalagi pian sugih nah, amas banyak di tangan. Jangan betawaran. Udah hujungannya 1000, 3000 jar, kawa 2000 jar. Jua hujungannya saribuannya. Nah, ya Allah. Bakti dengan orang tua. Nah, sidin pian amun Sidin Hasan pian makan ini kada mau beimbai. Kanapa? Jar sidin, kalau aku hanu tamakan nang kuitan ni mancangangi sudah. Misalnya kuitan ni handak melihati sudah nila panggang. Saya pas suah tamakan badahulu. Jadi Imam apa Sidin Hasan kada handak makan beimbai kuitan. Kalau ku taambil nang dikahandaki kuitan. Nah, tiba saking sidin apa nih berbakti dengan kuitan. Ada kita kuitan belum makan, makan badahulu. Nah, tatinggal buntutnya aja lagi. Ya, ada sidin ni pian kada handak beimbai. Pokoknya bila makanan sidin suruh apa, badahulu sama pian makan. Nah. Memelihara atau melindungi masyarakatnya dari kesesatan dan lain-lain. Nah, sabuting pian lah. Bila pian kawa maamalakan ini, pahalanya luar biasa. Nah, dalam kitab ini pian, tidurnya seorang beribadah itu ditulis sembahyang, apa, tidurnya seseorang yang baik kelakuan itu malamnya ditulis sebagai orang bangun malam dan siang sebagai orang puasa. Kaya apa? Orang ni kan baik parangai. Misalnya orang suka manolong, kena suka bersedekah. Di hati ini kadada sifat benci orang. Orang tu kan guring ja malam, itu sama inya tu tahajud. Nah, siangnya pang sama orang tu puasa. Kan amalannya napa? Akhlak bagus. Sambati urang, maksudnya badiam aja. Nah, itu pian munnya kawa pian maamalakan ini. Jadi kita sehari itu puasa kada, tapi ditulis puasa. Apalagi mana puasa pulang maginnya ai. Kawa pian maamalakan lah. Disambati urang kada malawan. Nah, diambil urang apa laki baganai aja. Nah, ada apa ai, sabar aja ja pian. Misalnya. Nah, terima kalau, nah makanya pian kada itu pahala. Ya, nih pian nih anu akhlak yang baik kalau, nah, bini siapa bini dua sabar aja, handak maijinakan lagi. Nah, itu akhlak nang bagus namanya. Munnya kaya itu pian lah, ini sama pahala. Timbul kan di komen kena di Facebook nih. Sarik kena melawan-akan apa. Biar nang kada katuju nih komennya kita nih habis ah. Artinya pian kita nih bilanya akhlak bagus, siang itu ditulis sebagai orang puasa. Nah, kita nih bisa kada kawa kalo, mudahan ai pian kawa imbah mendangar ngini nah. Misalnya sambati urang badiam, atau pian nya kawa kalau Imam Hasanul Basri disambati urang sidin bari lagi gula atau wadai. Nah sidin, julungakan pang lawan nyambati aku tu nah wadai nih. Terima kasih sidin mambari aku pahala. Nah, bisa kawa pian kaitu lah maamalakan lah. Maginnya sambati urang tarus jar. Kada pian nya kena supan. Nah, aku aja nyambatinya aja barinya wadai jar. Ampih lagi nyambatinya. Timbul ja kada dibarinya wadai ja, wadai ja deh. Artinya urang tu merasa kena. Nah, artinya pahala seorang ini diberikan kepada orang tadi. Yang sedikit lagi lah. Jangan guringan dulu. Wah, lalah. Mancariakan tangannya nah. Mencariakan nang handap-handapnya aja nah. Belum juga 10 lagi leh. Hanya sambilan nah. Ini tiba ada kena mengantuk. Dalam mengantuk dampihan lagi. Dan nah, satu lagi lah. Nih ya. Apa tadi? Ini masalah dan adalah halnya pada ketika bidayahnya, yakni pada permulaan dia menjalani akan jalan tarekat dan hakikat, ia memakai pakaian yang indah-indah. Artinya pian bila kita itu beramalan, diusahakan baju nang indah-indah. Misalnya kita sembahyang, kalau perlu mukananya nang larang-larang kada apa-apa. Nang baik-baik. Jangan jua misalnya mukana sudah 10 tahun misalnya kada berganti-ganti, duitnya ada aja. Atau misalnya 6 bulan hanya sekali tapas. Diculup ke sungai pas matian saluang. Kada sing tapasannya 6 bulan sekali napas. Nah, ada sini pian baju indah-indah. Nah, nang larang-larang untuk beribadah. Kemudian datanglah Tuan Syekh Syed Muhammad Pak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani membawa baju jubah putih. Padahal Tuan Syekh Syed Muhammad Saman di dalam khalwatnya. Ini pian datang Syekh Abdul Qadir. Padahal sini zaman sini jauh bedanya. Nah, beliau rohani datang membawakan baju jubah putih. Pian punya kawa apa surung kah? Surung ada bagamat. Sidin ini apa baju putih. Siapa kawa maamalakan, siapakah maamalakan kawa baju putih 40 hari, insya Allah diputihakan hati kita. Nah, ya pian ke 40 hari nya kawa. Nah. Apalagi pian anu guring itu kita menyangka baju putih jua. Jadi kita guring baju putih supaya ingat lawan mati. Nah, tapi ada ulama menyuruhakan nyangka baju putih guring, tapih-tapih putih, tengah malam bangun. Nah, soalnya ada putih di muka. Sama pada putih takutannya. Ya, pian ulun salam tulah selama di jaka di Bangil itu paguruan ini pasti baju putih. Nah, itihi isuk baju putih. Itihi isuk kada bisa kada baju putih. Nah, anak sidin guru Bangil, nah, anak sidin tuh baju putih jua. Apa, guru Kaspol baju putih. Nah, imbah tu anak sidin baju putih, minantu baju putih jua. Jua ni adakah baju putih? Putih tarus. Itu hai. Nah, kalau lakian itu usahakan hari Jumat putih, saraba putih, kupiah putih, baju putih, tapih putih, basandal minyak kawa putih. Nah, ada yang baju putih. Sandal tu putih tu nomornya pang cari. Ih, nya kada pang putih sebagatan. Mana tadi nih? Nah, mana? Nah, tuh. Nah, esok ni bisa baju putih siapa buhannya nih nah. Allah, Allah. Bahinak dulu. Nah, kita. Barang siapa, jar sidin nah, makan makanan kami, maka ia akan masuk ke dalam surga. Tapi nah, makanan wali itu apa? Tahu pian lah? Apa makanan wali? Kada tahu kalo pian. Makanan wali itu pian ya amalan. Nah, napa? Amal sidin. Ya tarekat Samaniyah, nyaka amalakan pian. Asa ada sabuting kah amal wali diamalakan. Amunnya magrib pian baca katib hadat. Ini kami pengajian malam Senin situ nah. Ada pengajian baca katib hadat dahulu. Nah. Baisukan pian Wiridul Latif, munnya kawa ada sabuting amalan Itu kan bilanya kita ni kada beamalan sama warik. Nah, Pak. Man laisa wiridun fahuwa qirdun. Barang siapa kada baisi wirid, pas warik. Ya, jadi hati-hati. Oh, ada amalan. Jadi munnya kawa misalnya subuh tarikat Samaniyah. Jadi la ilaha illallah 166. Allah 66. Hu 77. Nah. Iban bila kita mamakan makanan wali, itu jin masuk ke dalam surga. Kena pula imbah maghrib, kena ratib Haddad. Kena imbah sembahyang subuh pulang Wiridul Latif. Nah, asa ada amalan pian. Itu amalan itu pian amalan Nabi dikumpulakan seorang wali jadi ratib, ya ratib Haddad. Kalau Wiridul Latif itu paguan sidin. Itu Wiridul Latif imbah baisukan, bah, imbah sembahyang subuh kah. Kalau kami pian di pondok bahari diingat guru imbah maghrib membaca Yasin, Waqiah, Tabarak, hanyar ratib Haddad. Amun imbah sambahyang subuh, Yasin, Waqiah, hanyar Wiridul Latif. Nah, itu waktu di pondok diingat guru, beamalan, bewirid. Jadi munnya kawa tadi amalakan pertama apa, tarikat Samaniyah. Kena pulang imbah maghrib, amun kita pian baca ratib Haddad itu dipelihara daripada kejahatan orang. Nah, orang apa, mampang maya kah bisa tabulik. Dan itu jua amalan husnul khatimah jua. Nah, apa, ratib Haddad tadi. Dan sabuting lagi pian imbah sambahyang bewirid. Di pian wirid itu adalah amalan husnul khatimah jua. Nah, sabuting kisah lagi lah. Ini ada kisah supaya kita ni bewirid. Ada pian Nabi ditakuni orang, "Wahai Rasulullah, apa amalannya supaya mati husnul khatimah?" Orang bahari pun ditakunakan supaya mati baiman. Ada kita ini bila datang ke guru, kaya apa supaya sugih? Nah, sugih aja terus. Kada mikirakan, kita kedatangan tuan guru, doakan supaya bausaha jar, lancar. Orang kaya apa takuni hukumnya, hukum apa, hukum jual beli. Nah, jarang batakun ngintu orang. Jadi, Pak, ada batakun lawan Nabi, apa amalannya supaya mati husnul khatimah? Nah, jar Nabi, aku kada tahu jua. Kena aku batakun, jar Nabi, lawan Jibril. Jibril ditakuni, itu apa nih, Nabi Khidir ditakuni orang, kada tahu jua jar Nabi Khidir. Ana takuni pulang Jibril, kada tahu jua. Kira Jibril, aku batakun lawan Tuhan. Nah, ditakuni Tuhan hanyar. Ujar Tuhan, amalannya ya baca ayat kursi, nah, surah-surah itu amanar. Ujar kita ya wirid sambahyang tu nah. Itu amalan husnul khatimah. Jadi imbah sambahyang bewirid. Jangan imbah sambahyang, Allahumma antas salam, langsung berjalan. Nah, terakhir nah. Nah, imbah ini sadang sudah menyurung napa ada disuruh, sapi kah ilatnya kah? Bahari ada ilat sapi leh, wahini kada lagi. Pangantinan ilat sapi. Nah, ada nah. Barang siapa maamalakan ini, pian amalakan jua nah doa. Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummati Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummati Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummati Sayyidina Muhammad. Baca empat kali. Ini pian dianggap, ditulis Tuhan sebagai martabat fadilah wali kutub. Jadi imbah sembahyang subuh, di pian misalnya berdoa, doa ini gin. Sana misalnya ada berdoa, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummati Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummati Sayyidina Muhammad, Allahummajbur ummati Sayyidina Muhammad. Empat kali. Jangan diselingi dengan dunia. Jadi misalnya subuh tu munnya kawa, jangan masalah dunia dulu sebelum timbul matahari. Ada orang pian di hulu sungai tu mangguring bemasak sudah. Kami baguring tu anu, babacaan dahulu. Ini mangguring sudah mananggal burit. Burit nang apa? Burit cirat. Nah, ya burit panci, burit cirat. Urang bangun guring itu ibadah dahulu. Maka pian lah, barang siapa bangun guring lalu memikirakan dunia, nah, maka jar Tuhan, aku akan perpanjang, apa, porak-porandakan urusannya. Ujar kita, apa, duka cita sepanjang hari. Jadi bila urang bangun guring langsung memikirkan dunia, itu akan duka cita kehidupannya. Misalnya sidin, nah, atau siapa, bangun guring sudah, jadi mikirakan, si anu hutang aku leh jar, aku ambil hari ini jar. Pegang dunia sudahnya pang guring. Kamu ngintu apa ampat amalan tadi. Nah. Jadi ini doanya nah, Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummati Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummati Sayyidina Muhammad, Allahummastur ummati Sayyidina Muhammad empat kali, maka orang itu ditulis sebagai, dijumlahkan sebagai wali, wali kutub. Artinya pian ini sama model masuk kapal wali kutub. Nah, taumpat jua rombongan. Dan sabuting lagi ini terakhir lah. Ya, ini habis deh nah. Lazimilah oleh kalian, wahai muridku, sembahyang lima waktu, minya kawa berjamaah, sembahyang Jumat dan membanyakkan zikrullah dan melazimkan musyahadah wahdatul af'al dan wahdatul sifat dan wahdatul zat dan muraqabah. Main muraqabah ini nah, kita latihan lah. Rasa-rasa dilihat Tuhan. Ini pian kada kawa pang langsung. Nang bagus tu rasa-rasa dilihat guru dahulu. Jadi takutan manggawi dosa. Imbah tu kena rasa-rasa dilihat Nabi, hanyar rasa dilihat Tuhan. Ada pian Imam Zarwak ditakoni seseorang, "Wahai Imam," jar, "apa hukumnya orang itu manggawi dosa ingat lawan Tuhan?" Itu jar sidin orang tu sama mahuhulut Tuhan. Kan urangnya ingat lawan Tuhan tapi manggawi dosa. Nang kadua jar orang tu, orang ini manggawi dosa, yakin Tuhan kada malihat. Jar sidin orang tu kafir. Kan, nya manggawi dosa yakin Tuhan kada malihat, itu kafir. Di pian kada nang bagusnya. Pertama tadi manggawi dosa, nya yakin aja Tuhan malihat, itu sama mahuhulut Tuhan. Nah. Allah. Habis kah sudah? Nah, habis sudah. Coba dia mangantukan, coba diaman nih. Kada lagi suaranya. Adakah pertanyaan jar guru? Adakah pertanyaan? Kada aja. Pertanyaannya apabila ampihan aja. Sudah kah? Sudah kah? Ya, kena pulang biasa apabila kah? Allah. Kesimpulannya pian lah, munnya kawa tadi akhlak kita berperangai baik supaya siang ditulis puasa, malam ditulis ibadah. Nah, latihannya pulang isuk. Ada nyambat misalnya, jangan dibalas. Nya pian ada orang tu pian mati pang sudah disambati orang, rupanya pikiran sidin tu, pikirakan sidin tarus pas stroke, kada lawas pas mati. Orang menyambati itu asal surang bujur haja, jangan dipikirakan. Karena pian banyak muntung orang nang dijaga tu napa, talinga saurang. Amun kita ni mana muntung orang, sana kita ada pulang nyambati, tu kopi ada pulang sana. Jadi jar guru tu kita ni manjaga talinga haja, talinga saurang haja. Yang kadua, yang munnya kawa diamalakan amal wali. Ya sabuting nggak asal ada ha. Tadi kan pertama wiritan sidin munnya kawa tarikat Samaniyah. Nah, munnya kawa lagi Latif Haddad lawan Wiridul Latif. Nya pian kawa lagi bagus ai Yasin. Misalnya Yasin baca, nah, kena pulang Waqiah. Nah, apalagi pian bisa banyak menyunat-nyunat. Ya itu gin dulu lah, insyaallah kena disambung pada tanggal dan waktu nang kada ditentuakan belum. Salah hilap mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.